Nyob zoo os, hnub no peb yuav noj mov na, peb yuav noj mov, peb mus yuav tau ib co qab, puab thauj tau ib co qab tom Npaus Xum tuaj, peb mus yuav tau ib co qab ces peb muab vum tau ib tag, tej tug zoo li no na. Ces ntawm no ces peb vum plaub tug nyob rau hauv ces peb yuav muab txhoov li no ces peb yuav noj mov. Coj hab cov mej txhua leej txhua tug los nrog peb noj mov na cov phooj ywg suav dlawg. Ces tug kws txhoov txhoov qab ntawm no yog puab luag Txoj Tooj. Puab luag Txoj Tooj, has lug seb. Hnub no ces kuv cov nam ntxawm hab cov tais dlab puab puav leej ua tau mov qab qab lawm hab yeej puav leej no hau tau cov qab nuav tuab si ces kuv tsuas lug txhoov xwb na. Ces peb yuav noj rau hmo nuav, cov qab nuav yog Hmoob Npaus Xum thauj tuaj. Ces no peb yuav muab txhoov peb yuav noj ntxuag ntxawm Ntsuv Tev ob tug cov mov nplej tshab rau xyoo nuav na. Ces luag tej twb tsis tau noj mov nplej tshab tab sis peb twb tau noj mov nplej tshab lawm na. Peb yuav noj rau xyoo nuav. Es cov mov nplej tshab ntawm nuav yog puab cov nyab tub moog ua puag nram es North Carolina nrog nws nam tais hu na. Ces thawj thawj pliag yog peb yuav tau noj rau xyoo nuav ntag. Es has rau mej cov phooj ywg suav dlawg na, peb Hmoob ib txwm ces yeej yuav noj xyoo laug quas xyoo tshab na, xyoo tshab quas xyoo laug le caag lawm, tsis nco qab lawm. Tab sis peb yuav noj mov nplej tshab ntxuag peb cov qab vum no na. Qhov no yog peb cov laug kws peb cov laug tam sim no peb cov favorite ces yog cov qab qab nuav xwb. Muaj le nuav xwb os, ib plag nrug peb ua ke noj na. Le nuav xwb na, ib plag mej mam saib peb noj os. Tej tug nce puab ntxim qab kawg no. Tseem nrug txhais ko taw tuab si hab. Ntxim qab heev na. Ok, ces peb teg qab ces yog ib taig zoo nkauj puv nkaus le nuav. Ces peb kuj noj nyuv hab, muaj nyuv qab, nyuv qab, plaab qab, sab qab, raum, txhua yaam. Ces tab tom txhoov txuj los, ces yuav muab coj lug dlu rau cov plaab qab ntawm nuav. Txuj lom los cov txuj lom tshab tshab, cov zaub txhwb qab tshab tshab nyuam qhuav dle tom teb lug na. Muab txhoov ces yuav muab coj lug dlu xyaw rau cov plaab qab hab sab qab ntawm nuav. Es kuv coj mej peb moog saib mov nplej tshab os. Cov nuav na, cov nuav yog mov nplej tshab os. Cov mov nplej ntshaav, mov nplej tshab nuav tsw hee lawg tuaj le hab. Es yog tas mej leej twg pum los mej nyob sab teb chaws Los Tsuas lug rau Nyab Laj teb, Thaib teb, mej noj noj mov nplej tshab ces peb nyob rau Amelikas los peb kuj noj lawm hab os. No yog mov nplej tshab na, cov mov nplej tshab nyob nrag North Carolina puas yog? Nyob North Carolina. Cov no yog puab caug nyab tub muab rau puab luag Ntsuv Teev ces nwg coj tuaj cub rau peb noj ntxuag nqaj qab vum. Ces cov no yog zaub kib, zaub kib xyaw hov txob nkaus xwb es no tsis muaj nqaj nyob rau hauv, hov txob hab qej. Qab kawg nkaus le, peb noj lawm es tseg mej suav dlawg os. Es mej tsis tau nrug peb noj los mej nrug peb saib nawb. Ces nqaj npus hau xyaw zaub ntsuab hab. Cov no na, nqaj npus tua tshab tshab lug hau xyaw zaub ntsuab. Ces peb yuav noj nrug cov mov nplej tshab mov nplej ntshaav ntawd na. Cov no los yog nqaj nag ncuav. Nqaj nag ncuav nyuam qhuav mus tua kag tau hnub no hab, ces peb kuj noj nqaj nag ncuav hab. Es peb noj lawm es tseg mej txhua leej txhua tug cov kws mej tau lug saib wb ob nam txiv tshooj YouTube no, mej tsis tau nrug peb noj los mej nrug peb saib hab, thov paab txhawb nqa os. Yog leej twg ho tau lug saib lawm los thov mej ho tsaa taub teg hab mej subscribe hab share rau wb os. No yog peb cov txiv tsev na, peb ua mov noj ces puab taab tom nyob tog, nyob tog ces thaum peb ua tau sav lawm ces thaum peb noj sau rooj kuv mam ho thaij rau peb saib hab na. No yog peb cov nam tsev na, peb sib paab ua pim nroog le nuav, peb txhaj le tau sai, txhaj le tau coj lug noj nam dlaab xaiv vaaj los rau puab luag Txawj Tooj, puab luag Ntsuv Teev. Peb cov nyuas nuav yog cov nyuas kws peb yuav qab ces peb ho coj lug ua noj mov nplej tshab, yog leej twg ho tau pum peb tshooj YouTube nuav lawm los peb ho tsis caw mej tuaj nrug peb noj los mej ho nrug peb saib os. Ok, lub sij hawm nuav ces peb rau tau mov txhij txhua lawm ces peb lug noj mov lawm lauj. Es peb tau noj lawm tseg mej. No nws tseem has tau lub ntxiv twv tab sis yog yuam kev xwb, leej twg noj nws muab rov qab na. Yuam kev ob lub ntxiv twv, ob lub. Nyob zoo na, hnub no peb tua, wb tua 10 tug qab, Txawj Tooj tua 20 tug, ho Txiv Tsau tua 20 tug. Peb noj nqaj qab vum, zaub, nqaj nag ncuav, ntau yaam na, mov nplej tshab hab mov nplaum lab hab, mej nrug peb noj. Lab kim kuv has ib dlav no ho tau ob lub ntxiv twv. Qaab kawg na. Ua tsaug mej cov nyob ze tuaj nrug peb noj. Wow. Yog has tas lwm naj lwm zag peb tas es thaum twg na, thaum kws los ntsum teev has tau ob lub ntxiv twv na. Ua yuav haib tag tag le sov cas. Xyoo laug tag xyoo tshab yuav tawm tuaj peb noj mov nplej tshab na has, los ntsum teev has tau ob lub ntxiv twv ua ke no na, ces sov yog nws yuav pe txug dlaab tsi le os. Nyaj yuav yog qhov zoo xwb. Peb noj tseg mej suav dlawg, peb tsis tau noj mov ua ke. Txawm le ntawd los mej ho lug paab txhawb nqaa wb nam txiv tshooj YouTube. Peb sib paab txhawb nqaa seb puas raws le lub sab xaav os kwv tij phooj ywg suav dlawg. Thib na, thib na, noj mov. Cov zaub nuav hle kag lug xwb os. Cov qab peb yuav nuav puab tua kag tuaj ces peb mus yuav. Nqaj nag ncuav mej tau noj qab kawg. Nqaj nag ncuav qab kawg. Cov tus au tos tau hnub no xwb. Es laug ces hnub pib txaus los rov qab pib pem tuaj, kawg ib tug yuav tsum npau tsuav na. Zaj ko yog zaj pib 20 nqai los? No. Ua le hov na, ua le hov. No coj mej lug saib peb le nuav, yog muaj lwm yam dlaab tsi los peb ho mam thaij rau peb suav dlawg saib ntxiv. Ua tsaug ntau rau mej txhua leej txhua tug lug koom peb os. Peb noj qab qaab lawm le tseg mej txhua leej txhua tug cov kws tsis tau nrug peb noj los thov Vaajtswv foom koob moov rau mej txhua leej txhua tug kom mej yuav muaj noj muaj haus nplua quas mag rau mej lub neej ib yaam nkaus na.